Koj tso lawv ib sim saib saib puas zoo ib yam mas. Saib tso puas zoo ib yam. Ub, tus no tom, tus loj tom tus me, txhob tom mas. Koj saib na, koj saib tus me me no na kuj zoo ib yam na. Tiam sis mas nyias muaj nyias. Los nag kawg lawm kwv tij Hmoob, nag no li loj na. Ua neej nyob ces tu tsiaj tu txhu li no ces kheev laj kawg na. Tsis muaj pem roob hlais zaub nyug thiab na. Nag loj li loj. Nyob zoo, kuv mus cuab nas na, coj nej mus saib mus suav saib puas mag lauj. Ob peb hnub los nag tsis tuaj lawm, mag mas tej zaum lwj tas lauj kwv tij lauj. Tab tom mus pem roob na, coj nej mus suav nas na. Nyob zoo na, tus ne peb suav nas no na. Saib, txhua niaj txhua zaus ces ntsuag tuaj ces ntsuag xyoob tuaj dab nas noj kawg. Tab sis yeej muab cuab ntej kom lwm xyoo ces cuab mag no ces kom muaj ntsuag tuaj nas txhob noj noj lawm na. Tiam sis mas xyov puas mag rau siab xav na kwv tij Hmoob. Peb lam mus saib, zoo nkaus li tsis mag suab. Tsis muaj nas kab, tsis muaj nas tsis mag li lawm tiag lauj. Kev dus li lug xwb na. Zoo ntuj ncia xwb na, ntsuab xiab xwb na. Zoo nkaus li tsis pom mag na, kwv tij Hmoob na. Mus saib tso. Ub, txhais kawg los mas tsis tau thiab lauj. Tsis dim lawm thiab na. Kuv ntsia no. Ub, tsis dim lawm thiab. Mus tho rau nej saib na. Seb mag tau dab tsi na. Ub, ua cas dim lawm thiab ne. Tab tom loj loj ntshab no tiag los. Plaub no ne. Loj kawg tab sis dab tsi ne tsis dim lawm thiab. Koj puas dam txoj twg rau tes? Tsis tuag li, tsis tuag li, tub thiaj muab teb tsis nti hlo mas. Dim lawm na kwv tij Hmoob na. Dim ces yuav li no xwb os. Mus saib lwm rooj peb sawv daws mam rov qab sib ntsib dua na. Hnub no peb suav nas no, kuv cuab tas li ces nyuam qhuav mag ib tug me na. Me xwb na. Cov nej puas paub tias tus tsiaj dab tsi? Mab daum. Tus no mab daum, tsis tseem mab, tus no tsis yog mab neeg na, mab daum ho. Sov ntxov kawg na. No kuv kwv mus suav, mus suav koj saib na, ntuj qhov tom kaj xwb, txog pem roob tsis tau tshav ntuj li os. No no na, niaj hnub no ces muab COVID-19 ces kawg nyob hauv tsev xwb na. Yog na, cia li tom li koj, koj puas cia rab pas lub voj qab voj mas. Cia rab pas ncaj lub voj. Cia rab pas ncaj lub voj ces nws tom lub voj me. Me no hab keej no. Tso ib loj me ntsis mas. Txoj xov loj kawg. Txhua chim mas. No, keej li keej xwb os. Tom mas yog. Tso kom nws tom koj rab pas, koj muab rab pas rau lub voj mas tom kiag rab pas ces, ua yuav koj rub kiag los ne. Yuav luag yam. Yuav luag na. Tau lawm, kiag lawm, saib na. Coj tau daws los no tab sis mas wb lam lam, lam kis dhau lawm tsis nqa liag li. Koj saib nws yig yig nws twb tsis cem thiab tab sis nws yig yig na. Lam kis es. Tsis nqa liag li es. Tus cov ntau txab. Tso sab tim ub na. Kuv tso kawg mas. Tso sab tim ub, tso li ko no. Tso kho kho tim ub na. Kuv mam da txob no. Mas tawv yam. Plab no na. Plab dhau ub, lub vaj loj thiab puas yog? Lub vaj tseem loj thiab. Ub, thaum no mas lab dim dim tau li os. Tsis, niam hluas twb tsis tau nyob li cas, cas dim tau na. Kho kho na. Rho koj ntxeev xos xwb. Peb tus zais kuab no na, 10 txhiab xwb na. Tab sis tseem tsis tau tas ib nrab li na, tus no kuj tau teev na na. Ces muaj ceev luaj thiab lauj. Nws yuav tuag yam? Nws yuav tuag tau na. Koj tsis pom nws tsis ua pa no. Twb xoob xwb tas mus no. Xoob mas koj dag luaj. Tsis tsiv sab. Ntshe koj yuav tuag no. Tsis tsiv es. Koj txhob nti mas tuag tiag ho. Txhob nti nti tuag na. Tuag tau tiag na. Daws rau siab pab kuv thiab mas. Tab sis koj saib nws tsis tsiv ne, ob twb tsis tso nws mus rau sab tom ne, tso sab no nws rov tig txoom no ces nws twb los txog no ne. Kav kuv kav. Tau ntag li. Tau ntag los? Tau ces koj muab thiaj mus rau sab tom ub es kuv mam li da no xwb. Tau mas yog. Ne, koj saib, da tsuag mas ntshai tuag mas koj. Yuav koj nws tus twg nws twb nyaum nyaum ne. Ua li ntag, kuv tua maiv tso. Saib na, lov qab tus nrad, mas tus no koj zoo ib yam thiab. Koj tso li ib sim saib saib puas zoo ib yam mas. Saib, tso puas zoo ib yam. Ub, tus no tom, tus loj tom tus me, txhob tom mas. Koj saib na, koj saib tus me me no na kuj zoo ib yam na. Tiam sis mas nyias muaj nyias xwb na, tus no mas loj thiab. Pheej tshaj xwb tsis loj thiab. Kwv tij Hmoob na, zoo siab tshaj plaws hnub no ib mus cuab no. Ub, txhais taw no kuj zoo nkauj tag tag, zoo ib cov ntees qaib tiag tus no. Li no ntev lawm tsis muaj na, kwv tij Hmoob na. Ib nqo tshuaj xwb tsis noj na.